2026 kum February tha ni 28 ni, ni no ni, nisim tha an pan i thalakna tu Lai Siangtho mun Mark a lian 2 a no 1 pan 5. Ni tam kihal ngawlin Jesu Capernaum khua ah pai kik hi. Tua ciang ama inn ah a om hi ci-in kiza hi. Tua ahi kom mihing tam mahmah hong kikhawm tua a, omna tu mun awng zong om nawn ngawl liangin kongbiang puasia dongin dim uh hi. Jesu in thu a hilh laitakin pasal li hong theng a, Jesu kungah pumzaw pasal khat pua hi. Ahi zong mihonpite hu in cina sia Jesu kung takah a then zo bua uh hi. Tua ahi kom amate in Jesu omna san innkhum sulet uh a, pasalpa phah tungah lumsah in innkhum a suhletna panin khesuh uh hi. Amate in bangzah in upna nei cisia Jesu in a mu ciang pumzawpa munah, ka tapa awng, na mawnate hong kimaisah zo hi, ci hi. Jesu omna san innkhum sulet a, pasalpa phah tungah lumsah in khesuh uh hi. Mark a lian 2 a no 4. Ngualtamte i upna. Numeinu khat in kikhopna khat sungah thusontu a lawmnu sia a ci nuam ngawl ahi hun lam he hi. A ci nuam ngawl thusontu nu in hih thusonna sia ka mansiat dong sontu khi hi. Zingsang ciang ka damzaw bale zato ah pai-in siavuan tawh kibawltu khi hi, ci hi. Numeinu in thusonnu i kamciam piahsia mah ngilsah ngawl hi. Numeinu inn cia masatu ahi kom a lawmdang khat tungah thusonnu a etcihna tu vaitha hi. Zingsang ciang thusonnu i hotel kongkha hong kiking hi. Tua lawmnu in zato ah mawtaw tawh puah hi. Kuama a otu om ngawl ka leh a hamphatna in thusonnu sia a hun lapin kibawl thei hi. A lawmte i deihsah kenkonna tawh a nuntakna suahta hi. A lawmte deihsah kenkonna in Mark a lian 2 sung pasalte bangin thupha sanna khat ahi hi. Amate in Jesu i cidamsah theina thu za a, amate khua ah hong paitu ahi sia he hi. Mihingte Christ kung kitu ngawp a, tua munah pumpi zaw cina khat a tuh mun awng ngawl hi. Amate in a lawmpa i a kisapna a huna tu mihonte in khahsah ngawl a, Jesu omna san innkhum sulet a, pasalpa phah tungah lumsah in khesuh uh a, Christ in ama damsah hi. Eite zong midangte kisapnate thungetsah hamtangna tawh Jesu kung thentawng, ama in i kisapna bang hong piah bangma in midangte hutu hanciamin itteh tawng. Ngualtamte upna le thapiahna in koi bang hong hu ziam? Tuni-in midang khat koi bang hu thei tu ni ziam? Cidamsah Pathian awng, upna tawh kidim a tha hong pia ngualtamte hu in ka lungdam hi. Midangte nangma kungah deihsahna tawh a puah thei ka hina tu hong hu ta in.